কিয় তোমালোকৰ বোৱাৰী ভাল লাগে? কিয় তোমালোকৰ ছোৱালীবোৰ ভাল নালাগে? Hello, Mising réngam nolukolopé ngo kumríksudung, odokké kumríksudung ngok anu video sopé, odokké séko séko anupé gídungmílo subscribe, like ko bilang. Odokké silokké video sé enekua dhamaka ene, dhamaka ene, nolu endopé kapak lugela, odokké pak nolu comment bilang, kumna bikan naji. Odokké Mising réngam sémopé ilumopé video sé silokké video sé oko video ngodi nolum lukan biyé, aru nolu kabe gitu. Silokké video sé oko dane, mane buari kídí sé kala koué confuse gídung, kapil confuse gídung né, buariyé omang, amil gígela jodi omang ko orosuye kumílo selo bomna dudok kudum buari mane kabopé adina méra alangko jihdaku, odokké teye kumílo buari kangkandak. Édémpila buariyém kou kídí sé mane méboyadak, aru tatboyadak, kaboyadak, aru senot bomnot kídí galak kídí dé bulukké boriyayadak, odokké kapil idakji sé buari sok mane kinmala, raiyém tatgolung émpila himbi lubi kinma bino. Ikun karone buariyém kapil idakji sém tatpak lékang kuto réngam. কিয় তোমালোকৰ বোৱাৰী ভাল লাগে? কিয় তোমালোকৰ ছোৱালীবোৰ ভাল নালাগে? কিয় তোমালোকে বোৱাৰীৰ প্ৰতি ইমান দুৰ্বল? Answer me, comment me. আজি তোমালোকৰ কাৰণে বোৱাৰী হৈ সাজি কাচি আহিছো। কোনোবাই পটোৱা যদি পটা, নহ'লে ঘৰতে থাকি। বোৱাৰী কেনেকা কেলৈ ভাল লাগে আৰু কেনেকা ভাল লাগে, মই এই আগতেই কৈ দিছোঁ। গতিকে এইটো ভিডিঅ'টো যদি তুমি যদি মোৰ MG পেগুকৰ চেনেলটো যদি চাই, এইটো কমেণ্টত জনাবাচোন বাৰু। তোমাৰ ৰূপ গুণ কিমান ধুনীয়া আছে আৰু কিমান বোৱাৰী নহওঁতে ইমান ধুনীয়া নাছিলেই পাই তুমি। সেইটোৰ কাৰণে তোমাক ইমানটো লোৱা নাই। এতিয়া বোৱাৰী হৈ গ'ল, যেতিয়া কোন বোৱাৰী হৈয়ে গ'ল, যেতিয়া তোমাক বহুত ল'ৰা বিচাৰি পাবগৈ। আৰু চিন্তা কৰিব নালাগে, তুমি যদি ল'ৰাক ভাল পাবলৈ বিচাৰিছে আৰু চুইচ কৰিব বিচাৰিছে, তেনেহ'লে টেনশ্যন নাই। এতিয়াৰ পৰা তোমাৰ আহি যাব, মতামত আহি যাব আৰু তোমাৰ নম্বৰটো দি দিব। পিছৰ ভিডিঅ'টোত মই কৈ দিমগৈ ভালখিনি কেনেকুৱা হয়। আৰু আমাৰ মিচিং গান এটা শুনি চোৱাচোন বাৰু। Instagram lo tu nolu kalang dung, talla dung, imana mangin kamang, domana manne kamang sagoli lokke, germana mager kamang buari lokke, émnam némpé. Jetia buariye lenna Facebook, Instagram solai kabo ji odokké taniye tu kindagai boda, mímbírém bam buari lé pak soliyang kangku, aru buariye pak mobile bomyang kangku, aru buariye pak amil dugyang kangku, apuni kindak. Eitur karone ngoluk Mising réngam kídí sé enekuai mane problem bomna gíduna, ngoluk mane Okhom sompala idang, Okhom araso mane Misang, mipak Mising বুলিবলৈ নাই। সবেই মানে এইটো কাম কৰি আছে। Odokké supak lupa lu mayamílo kapiyebon. Supak ngolu kala dung, talla dung, odokké ngolu édé ager édém ngolu sine geramun pidak, aru édé ager édém iyamun pidak. Okko soliye di édém mai pidak. Odokké, odok loi supak nolum gano ko solik dopé supak lutéré bosin, kítéré bosin, odokké gan dém sin, sotéré bosin, Mising réngam odokké sé video sé soglok adai yebong nolum gan, odok hin tanmoi kapin gan ko, enekua interest na gan ko nolum tanmoi last so. Sé mupé ngolu hin songo, songela bang mane, binam da yarakbo na madubo na video sém binam da yarakbo. Odokké Mising réngam sé video sém jodi nolu kap katon comment no jonai langka. Odokké sé video sém anup ganam subscribe bilangka. Odokké sé video sém apun pala dopé share koi bilangka. Odokké soglok MG Pegu ko video biki panam, bipanam ma dhek koi duda. Émdaggom sin nolu sé comment no bilangka video, anu video ko kalu ye mílo nolu comment ko bilangka. Odokké video nolum ngo bilangkuma dhek koi dunga, odokké supak kolokké jodi nolu raije jodi support mílo video ngom ngo aro interest do sampayam interest ado entertainment video ngom biye, odokké Mising réngam sé kapak lékang kítoka.